Kardom kadoka vea phanta nang lito maphan arling chidar hinpen kardom pajir iglo. Tangte pinigin nong nam ka chithang klong lamet guru Professor Rongbong terang alam le chithan pangcheng iglo na. Professor Rongbong terang richu hidi mate Raja Pathar Langbung Dingpia long 1937 aningkan birthday nang hachelong. Alang like asamang bong nonakai Assamese lapen karbia lampen lo ke tok theknei abang phu pusi chithang lo. Alangli ketok ke paklang angbong tomu lapen owelira phutha ketok akrong ta pedang an kachithang do. Alangli kedam tang penang aningkan pendifu Government College alongsi Professor Asai Klembom pen 2002 aningkan Faikunia Chiklu Nifai 11 arnisi Government Sakuri pen kesang. Alangli luka Charlie ahut penta lamsai along karbia khea jutang jubat tumu sohei hui benang an tokjir pen paklang dun. Alangli kitok ke peklang a kitab ke lahai hui henlo rong milir hahi Assamese a uvelir bangsu a uvelir Hindi pen rong milir ki muskan lapen lunsi timung pen lamlar pen kitok thu rong mili katapli. Kranti kalor ashru Assamese ovelir ban porighor git Assamese ovelir Karbi sahitya bhomukhi Assamese Nila orchids Assamese tomoso Karbi sadhu Assamese tomo barim Karbi asomia pat Charlie alu dola alun Karbi kacharhe alun nelun nilam the alang lichor kanam hanse pipen ketok kangchap thu ahirjir Srimad Bhagavad Gita Karbi pen lamlar Karbi lamtasam Karbi mirbin ovelir lapen langsoliet akakru tomuso 1989 aningkan alangli lamet akrong kithek ser ajok Assam Sahitya Sabha pen Padma Shri Award anong e longlong. Alangli 2009 aningkan pen 2012 aningkan an Assam Sahitya Sabha amephu manlang. 1999 aningkan ta Karbi Textbook Committee amephu ta manlang. Churo lo nangli tuma bhan neli video ki jut anang ke lang don ek pot la pen nangli tum neli channel subscribe ke lang polote subscribe ek tha la pen nangli tum neli video aning dok polote like comments la pen share ta pi ek tha tangte mo puto da video long le chetong ek thut lo nang kardom.